Tere õhtust! Aasta läheneb lõpule ja aeg on üle vaadata neljapäeva 30. detsembri Tallinna uudised. Esimesest jaanuarist UNESCO muusikalinna tiitlit kandva Tallinna muusika-aasta avavad Oreli festivalid. Kuigi viimase ööpäevaga registreeriti juba rohkem kui 1300 korona nakatumist, ei ole haiglate koormus veel oluliselt tõusnud. Hea uudis on see, et kolmas tõhustusdoos tundub väga head kaitset omavad omikron tüve vastu. Uus aasta ööl pakuvad võimsat vaatemängu Pirita ja Kesklinna linnaosad, Teletornis ja Reidi tee äärses Inglirannas. Aasta lõpp ja uue algus võivad meil kaasa tuua koronaviiruse leviku rekordilisi numbreid. Möödunud ööpäevaga registreeriti rohkem kui 1300 nakatunut. Mis saab edasi, sõltub paljuski sellest, kui vastutustundlikult me ise pühasid veedame ja kuidas edeneb vaktsineerimine ning tõhustusdooside tegemine. Koronaviiruse levik kasvab tundidega. Möödunud ööpäevaga lisandus meil 1379 nakatunut ja lähiajal saavad need numbrid veelgi suuremad olema. Jõulude järgset mõju me võib-olla veel täielikult ei olegi näinud, aga aastavahetusel tõesti võib oodata, et inimesed rohkem tulevad kokku, rohkem toimub nii-öelda lähikontakte. Aga siin kohal me soovitamegi eelkõige aastavahetust või uut aastat vastu võtta just kitsamas seltskonnas kõige lähedasemate inimestega. Ja kui minnakse kuhugi üritustele või kogunemistele, siis teha ka antigeeni kiirtest, et olla võimalikult veendunud, et ollakse nakkusohutu. Viiruse hüppeline levik mitte ainult meil, vaid ka paljudes teistes riikides, sealhulgas Euroopas, on seotud ülinakkava omikron tüvega, mis haiglate koormust siiski oluliselt suurendanud ei ole. Kui hospitaliseerimise vaates vaatame haiglaravil olevatest, enamus on kõik delta tüvega nakatunud ja me teame, et omikron tüvi põhjustab vähem raskeid haiget kui delta tüvi, mis on väga hea uudis. Halb uudis on see, et omikron tüve vastu siis kahe doosiga vaktsineerimine ei ole nii tõhus nagu delta tüve vastu. Ja jällegi hea uudis on see, et kolmas tõhustusdoos tundub väga head kaitset omavad omikron tüve vastu. Veel kuni aasta lõpuni töötavad Tallinnas kõik 8 koronaennetuspunkti, kus saab vaktsineerida eelregistreerimata. Vana aasta õhtul töötavad kõik punktid kella 19. Esimesel jaanuaril on aga kõik suletud. Alates 2. jaanuarist jätkavad tööd 4 senist koronaennetuspunkti. Need asuvad Vabaduse väljakul Lindakivi kultuurikeskuses, Kristiine keskuses ja Haabersti rimis. Esimesest jaanuarist kannab Tallinn UNESCO muusikalinna tiitlit. Just samal päeval avab pealinna muusika-aasta Tallinna Oreli festival, mis muusias saab teoks juba 35. korda. Kuigi tavaliselt on Tallinna Oreli festival toimunud suvel, siis seekord õnnestub festival avada uus aasta kontsardiga 1. jaanuaril. Kuna praegu on elu kõik on segamini löödud, siis me lõime ka selle seekord festivali segamini ja otsustasin selle uue aasta algusesse, et kes teab, mis pärast poole jälle tuleb. Ja tegelikult on ju väga ilus ja uhke avada pillide kuningaga uus aasta. UNESCO muusikalinnana saab Tallinnas uue aasta esimesel päeval kuulata teistki Oreli festivali, Bachi festivali, mille avakontsert on ülehomme Jaani kirikus. Kuid see kõik on alles algus. Erinevaid ja erilisi kõrgetasemelisi muusikasündmusi on meie pealinna kultuurikalender täis ja neid jagub terveks aastaks. Millised muusikasündmused teile üldse meelde tulevad Tallinnaga seoses? No Tallinn Music Week kindlasti, siis igasugus erinevad kontsertid, kirikutes praegu on palju ilusid kontserte, et siin toimub palju muusikasündmusi. Tallinn väärib UNESCO muusikalinna tiitli? Ma arvan küll, kindlasti. Siin on erinevad kontserdipaiku nii palju, et igale maitsele ja ma arvan küll. Täna veel tegi Tallinna Oreli festivali orkester Nigulistes proovi. Ülehomme kell 16 ollakse valmis aga festivali publikut rõõmustama kavaga, kus aukohal eelkõige Johann Sebastian Bach. Meie pöördumine on Johann Sebastian Bachi poole ja selle aastal Cesar Franki poole. Nii et niisugust kummardust suurte vaimude, suurte helilööte, suurte isiksuste poole on alati aasta alguses on hea meenutada ja tänada, et meil on sellised aarted antud. Eesti pikkima ajalooga muusikafestival Tallinna Oreli festival ootab publikut 1. 6. jaanuarini Niguliste muuseum kontsertisaalis. Meie festivalil ei ole mitte ainult Orel, vaid siin on orkester, on solistid, erinevad solistid, nii et kontsertid on väga mitmekesised. Need leiavad aset suures kirikuhoones ja Antoniuse kapelis ja erinevad koosseisud, nii et Orel on keskpunktis,
aga on kõike muud. Tallinna noorsoo töötunnustuskonkurss Suured teod ootab 10. jaanuarini kandidaate, et välja selgitada lõppev aasta parimad tegijad noorsoo töövaldkonnas. Eelmise aasta Tallinna aasta noorsootöötaja tiitli pälvinud Lasnamäe noortekeskuse juhataja Maria Kaslovska nendib, et aasta koos tiitliga on olnud pisut teissugune. Enda jaoks on küll selline sooja tunne sisse tekinud, et väga armased inimesed märkavad ja toetavad selliseid tegusid, mis on tehtud sinu poolt. Noorsootöötaja töö tähendab mitmekülgset, seinas seina tegevus, sotsiaalmeedia sisu tootmises kuni väljasõitude ja ürituste korraldamiseni. Noorte jaoks on omavaheline kohtumine väga oluline. Nende jaoks annab võimalus leida uusi kontakte ja leida inimesi, kui on samasugused huvid nendega ning ka sellist toetust, et kui nendel on idee olemas, siis nemad teavad, et nad saavad mitte ainult mängima tulla, vaid ka teostama igasuguseid projekte. Tunnustuskonkurs Suured teod 2021 ootab ka nüüd konkursil osalema noorsootöö valdkonnas tegutsejaid. Kandidaate saavad esitada nii üksikisikud kui ka organisatsioonid ning ankeete saab esitada nii eesti kui vene keeles. Kõike ma tahan ka üles kutsuda inimesi ennast, et kuna tegijad ise teavad tegelikult endast kõige paremini ja nemad oskavad kõige rohkem kirja panna enda kohta. See tähendab seda, et tõesti ma väga loodan ja soovin, et iga üks ka ise mõtleks natukene selle peale, mida ta on ära teinud ja võimalusel siis ennast esitada. Viis erinevat kategooriat, milles kandideerida saab, on Tallinna aasta noorsootöötaja, suured teod Tallinna noortele, Tallinna noorte suured teod, Tallinna aasta noor vabatahtlik ja Tallinna aasta noorte ühendus. Kandideerimine lõpeb 10. jaanuaril ning võitjad kuulutatakse välja märtsis. Tallinna kõikide linnaosade jaoks on lõppev aasta olnud tegude rohke. Millele vaatavad suure rõõmuga tagasi Kristiine, Nõmme ja Pirita ja kuidas saadetakse 2021. aasta teele? Tallinna linnaosade jaoks on olnud lõppev aasta väga sündmuste rohke. Kristiine linnaosavanema Jaanus Riibe sõnul jäävad aastat meenutama teede, parkide ja haljasalade korrastamine ning uute spordiväljakute rajamine. Head meelt teeb see, et Kristiines valmisid kaks uut välitreening väljakut, üks Paldiski maantee ääres, teine Seebi tänaval. Algasid ka suured ehitused, Tallinna Vindi, Lasta ja uue hoone ehitamine käib hetkel. Panime punkti tegelikult ühele ajastule, taksopargi ristmikul ja taksopargi ümbruses. Nõmme linnaosa elanikud rõõmustavad aga selle üle, et 2021. aastal sai valmis Nõmme gümnaasiumi spordihoone, rekonstrueerimise läbis rabarübliku lasteaed ning 30 tänavat tehti korda. Sotsiaalsemat ja kultuurilisemat poolt mõjutas aga Nõmme linnaasutaja Nikolai von Kleini 180. sünni aastapäev. Uus aasta toob investeeringuid ja projekte, mis ei ole olulised ainult nõmmekatele, vaid mida tegelikult märkavad loodetavasti paljud Tallinnast. Et üks endest on Pääsküla raba lauteede rekonstrueerimine, mis on selline kohalik tõmbekeskus olnud, et inimesed leiavad ikkagi mahti ja võimalus siia jalutama tulla. Pirital võetakse lõppevast aastast kaasa palju meeldejäävaid projekte ja sündmusi. Kõik projektid olid erilised ja loodan, et inimesed ikkagi kannatasid need nii-öelda ebamugavused ära ja nüüd uude aastasse lähevad natuke rahulikult vastu ja võtavad nii-öelda ka järgmised projektid palju rahulikumalt vastu kui eelnevatel aastatel. Kuidas saadetakse aga lõppev aasta neis linnaosades ära? Aastavahetusel Nõmmel näiteks täna on meil Nõmme maja hoovis Tanel Padari konsert. Kuna Nõmme on selline tasane ja kõrgete puudega palistatud paik, siis sellist kesket ilutulestiku me ei tee. Sel aastal kutsume üles mitte ise ilutulestiku laskma. Kui on soovi ilutulestiku vaadata, siis minna Tallinna linnaog keskselt korraldatud ilutulestike nautima. Kui Nõmme ja Kristiine linnaosad otsustasid sel aastal ilutulestiku mitte lasta, siis Pirita pakub võimsat vaatemängu teletornist. Täiel rinnal saab ilutulestiku nautida ka kesklinnas, kus Reidi tee ääres Inglirannas tehakse 7-minutiline tuleshow. Aasta 2021 on kohati olnud väga katsumuste rohke ja keeruline. Milliste mõtetega saadavad lõppev aasta ära Ivo Linna, Jaagup Kreem ja Irina Embrich? Aastaring hakkab taas läbi saama. Paljudel meist on seljad aga rasked ajad ning järsud muutused. Sellest hoolimata ei tohi kaotada positiivset meelt.
Mina elan küll lootuses, et ühel ilusel päeval need jamad lõpevad otsa. Mis puudutab nüüd jõulude ja vana aasta lõppu pidustusi või pühasid, minul on küll kõige armsam on olla mitte mingitel suurtel koosviibimistel, vaid oma pere, laste ja lastelaste seltsis. Pühade ajal tuju kõrgel hoida ei ole keeruline, sellepärast, et vähemalt väga paljud on õnnistatud sellega, et neil on perekonnad, neil on sõbrad, kellega pühasid veeta. Ja eks see aasta ole olnud keeruline ja kes teab, mis järgmine aasta toob. Mina muidugi sellise paadunud optimistina loodan, et järgmine aasta tuleb kindlasti parem. Üldiselt jah, ma soovin, et sel raskel ajal, et inimesed oleksid rohkem oma perega, lähedastega, et saaks oma plaanid paika panna järgmises aastasse ja siis teha nagu julgel samm edasi. Aastalõpp on kokkuvõtete tegemise, teisalt ka uute sihtide seadmise aeg. Mida oodata aga uuelt aastalt? Maailm avatuks. Maailm avatuks. Inimesed vaktsineerituks. Rõõmust tuleb olla. Tuleb leida positiivset ümberringi ja armastada rohkem. Kõik oleks mõistvad ja sõbralikud ikka ja arvestaks üksteisega. Uueks aastaks, jah, ma ootan väga, et see jama läbi saaks. Et ma olen nii väsinud sellest ja ma tean, et ma ei ole ainukene. Inimestele ma soovin eelkõige sõbralikust. Loodan just, see on see õige sõna, et kõik mul lähedased ja kõik teie head vaatajad olete terved, olete õnnelikud, rõõmsed ja see ongi see, mida ma ootan järgmiselt aastalt. Ja nüüd veel aastalõpu ilmast, mis teotab tulla lumine ja kohati jäine. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab lunde lörtsi, on jäite oht. Puhub lõuna ja edelatuul 5-9,13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraad. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on päeval +1-+3 kraadi. Pärast lõunal langeb -1-3 kraadini. Teepinnad jäätuvad. Laupäeva öösel on pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on -2-+1 kraadini. Laupäeva päeval pilves ilm, võib sadada lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -2-4 kraadi. Pühapäeva öösel pilvisus tiheneb, ilm on sajutav. Õhutemperatuur on -8-11 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves ilm, võib lund sadada. Õhutemperatuur -3-6 kraadi. Ja ongi Tallinna uudistest täna kõik. Aitäh, et meid vaatasite ja ilusat vana aasta lõppu. Aasta viimase uudiste saate toome teieni homme. Ilusat õhtut!